señor, bon tardi, bon tardi. Awe ta djarason, dia di komparaton. Ku Feliciano tin rason. Ku Feliciano tin un parti rason. No, no, no. Feliciano tin rason. Ta Feliciano tin rason. Feliciano tin rason. Riba djarason, Si. Feliciano tin rason. Señora, nos ta den nos programa. Awe mi ta lusi den nos uniform di selekshon di Boneiru. Amo, kompleto. Nos ta un saludo pa Erika, tambe un saludo pa tur nos oyentenan ku ta sigui nos. Nos notisia en deporte awe tambe nos tin informashon di deporte pa bosnan. Si, awe e kabei nan ta mustra un tiki blanko, a ber si nan t'ei. Trankil, saludo pa Lipe Gulu tambe. I tambe nos ke manda un kondolensia tambe na famia Tilman awe ku pèrdida di Miro Tilman, un tremendo bombero den su tempu. No ta ku nos awe mas, ta mi primo. Mainta den kare di sinku or a bai laga nos. Forsa na famianan tur, forsa ku e momentunan difísil ku. Ta bai bin e den e dianan aki. Y tambe na tur su ex coleganan di brandweer tambe nos ta desea forsa na Miro Tilman. Pa motibu di Miro Si. su fallecimento. Pa motibu di Miro su fallecimento. Pero manera custumber nos ta ayi, nos noticianan di deporte, nos ta bai cuminsa cu un cancion manera semper nos ta cuminsa cu nos parti di. Awe ta un cabrito tin. Cabrito stoba? Misa, ban wak. Mama scucha cabrito. Sí, nee, esei ta cabrito di nos amigo, e mucha homber ta toca e ranki, toca e cuarta, kinipi cuarta ei. Cual ta su nomber? Den e ekipo cu e ta biba si. Ta yu di ex boxdor cu tampoco no ta hunto cu nos mas cu ta Anthony, si. Rofin, esaki ta Rishi, yu di Rofin. Si. Tambe cu su cabrito. Bon, nos ta cla pa nos cuminsa cu nos parti di informacionnan di deporte. Nos ta bay mesora riba e parti di Febibo. Anto, mientras tanto, nos ta prepara tambe pa tuma contacto cu Luti Balentin. Of mihor nos ban wak nos ta haña Luti Balentin, anto mientras tanto nos ta djis kuminsá ku e informashonnan. Ora nos haña Luti nos ta bai kòmbersá ku Luti over di nos selekshon di Boneiru i sigur riba e parti di sigurá nos hungadornan pasobra e tin bastante informashon. Ayera el a yama pa duna informashon pero e ta na Merka na e momentonan aki anto Nos a keda pa tuma kontakto kuné awe pa e duna algun informashon. Anto otro siman ora ke ta na Boneiru nos a tresé den programa anto nos ta bai mas amplio riba henter e parti di no selekshon di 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 kabayeronan so, di tur e selekshonnan ku ta tin kompromiso den e lunanan ku ta bini. Bo tin Luti? Ok nos ta bai over ku Luti. Luti un felis atardi, bon bini den nos programa di deporte. Nos a yama bo pa nos kombersá ku bo riba e parti pasobra ayera den nos programa òf sigur e dos dianan den nos programa nos a tòch e parti di selekshon ku hungadornan di selekshon ku a keda pafó di hungadornan ku a keda pafó di selekshon ku no ta forma parti di selekshon otronan ku ta bini di afó pa reforsá nos selekshon. Anto a bin dilanti e motibu di di Arton ku no ta den selekshon i Ku e informashon ku Arton ta lekshoná i ku FFB no a hasi nada pa Arton. Kiko bo por konta nos di esaki? Bon wak, laga nos kuminsá na kuminsamentu, paso m'a skucha programa ku mi a yera anochi, anto m'a bin komprendé ku te tabatin bisa ku nos no ta sigurá un adó, ku nos ta zòrg pa dòkter, nos ta zòrg pa terapia, i mi tin ku bisa bo ku nos ta sigurá tur un adó. Nos hungadónan tur ta pasa un medische check, osea esei ta un kos ku mester kumpli kuné sino bo no por partisipá. Men di tur hungadó ta pasa un med promé ku nan bai i nos ta bai ku nos maseur. Anto ora nos yega kaminda semper tin bia nos ta hür, no tin bia, tur bia nos ta hür un dòkter einan ku ta chèk e hungadónan tambe, despues wak si tin lekshon, anto ta e hungadó mester bin bisa nos ku lo a lekshoná òf e fisioterapista tambe òf e dòkter bisa nos e hungadó a lekshoná, anto ke mester tratamentu, nos di FFB sigur lo sòru pa esei. Asina, pero den e kaso aki nos a tin un kombersashon ku Arton tambe den djaluna nos a kombersá kuné, anto el a bisa nos ku el a e no ta forma parti di selekshon pa motibu ku e ta lekshoná, anto el a lekshoná den un partido di bálido ku selekshon a hunga, anto despues di ei ni ningun dirigente. Di parti di FFB Ñuene no a tuma kontakto kuné, ta e mes a keda zòrg pa su leshon i e ta bishitando terapia. Wa, laga, laga mi klar esei. Ki men di, ta esei mi ta bisa bo, si un adó haña lekshon durante wega, ki men di, di mes e dòkter ta wak, e fisioterapista ta wak, anto nan ta bisa ke tin ku mester di verdere behandeling, e bai. Anto li, te es mes mis ke nos bisa no tene aki, mi ta bai haña verdere behandeling mester ber manera e dòkter siguri. Anto ora nos a sigui gana, pero ku bo no yega serka nos, ta kon nos por holesá si ku bo tin elekshon. Pero parti di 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 FFB ku kuerpo tékniko ku atendé ku e hungadó durante wega, el a forma parti dje weganan, tur hende ta mi ripará si el a haña lekshon òf ke ta lekshoná. E parti di di approach yega serka e hungadó papia kuné tambe, esei no mester ta di parti di FFB tambe? No, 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 esei mester bin di parti di, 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 bo no ta bisa e parti tecnico ki hungadó cu la lecciona, anto ora ora di parti FV nos por sigui camina e, e caminda, pero si nos no sa, no por ora sa ki hungadó a lecciona. Awor, den un caso asina aki, mirando cu e hungador aki no por forma parti di nos seleccion den momentonan aki, tin un discrepancia pa esaki, kico, kico lo bay, ki ta e next stepnan cu di parti FFB lo bay haci? Randy, Skucha mi bon, un mester tin niun diskrepansia pa wòrdu yamá pa bo forma parti di selekshon. Ki bo deber ta? Ora tin training, bo ta bin training, mi ta lekshoná, mi no por hunga. Anto ora nos por tuma mas medida ku, pero otro ora no por tuma mas medida ku pasobra nos no sa. Primer di ta bo mester yega na vèlt, bisa tende aki mi ta lekshoná, anto ora e FFB por kai aden wak tende aki kiko, huntu ku e entrenadornan wak kiko por hasi pa bo. Pero. Nos por lesa esei si ta bon podemos bin training. Keda sin bin training ta significa cu bo no ke forma parti. Esei ta zo simpel. Ya, ok. Lo nos otro pregunta cu mi tin, e preparacionnan pa cu e tur e compromisonan cu FFB tin den exterior cu diferente di e seleccionnan, con esakinan ta canando? Si nan ta canando, cada un di e seleccionnan tin nan hendenan cu ta zorg pa e seleccion, pa zorg pa nan yega, pa tur cos. Aunke mi kiso bisa bo pa nos tin controla e hungador na dokter cu esey todo ta sali no casi 10.000 dollar tur seleccion pasobra un di la mester pasa un keurig un dokter completo so esey tin exigencias si no bo participa. Ya, anto esey ta conta pa e e e seleccionnan hoben tambe y tambe esunnan di dama? Tur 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 seleccion si. Ok, Lucho nos ta comprende bo ta bek na Boneiru pa djaluna awor. Sí, djaluna mi ta ei. Djaluna mi, weekend mi ta yega, djaluna mi ta ei, mi por bin ku tur e pruebanan. Ok, nos ta preferá di warda ora Luti ta ei, anto pa Luti ta den e programa di deporte aki ku tur e dokumentonan, ku tur, nos ta bai mas amplio riba henter e desaroyonan rondó di FFB. Pasobra banda di esunnan. Por ya si yama pregunta anto nan ta haña kontesto nan. Yes, korekto. Esei ta bon pasobra mi ke puntra bo kon bo ta haña e parti di e hungador tambe ku a wòrdu selekshoná ku ta hunga pa Nek Breda i tambe e otro hungadornan ku ta parti esei. Pero ora bo ta ei nos ta kòmbersá. Nos ta kòmbersá ori. Ok. Danki Luti. Ok. Bon bon danki. Si. Hello. Esei ta Luti Balentin, presidente di FFB. Nos a bai kòrtiku kuné riba e parti di sigura sigurá nos hungadornan di bala ku ta forma parti di selekshon i kon henter e proseso ta kana. Djaluna nos tin, bo sa mes a tende, djaluna ta den nos programa i nos lo bai un tiki mas amplio riba ku dokumentunan, tur e partinan di e parti siguridat pa nos hungadornan y ya asina nos por buta zand erover riba e parti aki y kita e feman y ban traha pa adelanto di pa e futbol sigui desaroya y bira mas profesional aki na Boneiru. Nos ta sigui ku nos notisia di deporte riba biliar nos a haña e ranking tambe pa loke ta trata e Hungadornan di biliard aki nos ta mira riba e tabla ku nos tin. Feliciano ta buta e tabla tambe riba nos pantaya pa nos televidentesnan i mientrastantu pa nos oyentesnan nos ta trese parti dilanti. Nos tin esun ku ta dominá na e momentunan aki riba e ranking ta Marvin Abdul, number unu, sigui pa Janiro Chatlein, Marnix Abdul tambe i Vladimir Mercera na di kuater lugá, Randolph Cicilia Ta na di sinku lugá, tin bastante hungador tin un ranking ku ta yega di kasi e hungadornan ku tin na Boneiru ke sinkuenta i piku hungador, mas ku sinkuenta hungador sigur sigur, 51 hungador ku ta batayá pa e ranking di biliard. Esun e ultimo simannan ku tabata tin ranking tabata di e siman di yuli di dies Pa dieseis di yüli anto Marvin Abdul ta dominá na promé lugá, e tin un total di 620 punto, siguí pa Chatlein ku tin un total di dos 610 punto i despues bo ta haña Marnix Abdul tambe ku ta dominá. Nos ta mira ku Marnix no a partisipá den e. Marnix Abdul no a partisipá den e siman di dies pa dieseis di yüli, pero e ta dominá e di tres lugá ku 405 punto i sigui tambe pa Mercera, Vladimir Mercera ku tin 315 punto i Randolph ta dominá e di sinku lugá ku 300 Punto. Nos a comprende tambe nan ta den full preparacion tambe pa bay weganan Panamericano cu ta tuma lugar na ta Nicaragua mi a comprende? Nicaragua, un dje paisnan den Latinoamerica ay, Centro Latinoamerica ay, caminda cu nan lo bay representa Boneiru den e Latinoamerica, Latinoamericano den biliard. Esey nos ta desea tur hendenan ki, tur e beleristanan ki exito cu nan participacion den exterior. Esey nos ta comprende cu otro luna, den luna di augustus, nan ta bay participa of nan ta bay competi, no bisa participa, mas bien competi pa bin cu premio, medaya cu tur e parti den Boneiru. Nos a mira David Zen ta domina e posicion number seis, Gabriel Alberto, Gabriel Alberto mester ta tata, tata Alberto tambe, nos tin Juan Carlo Cueva, bastante hungador ta conoci ta hungando biliar, Gregory Frans, Gregory, ey ke pasa Gregory, Gregory tambe ta un dje bon beleristanan, biliaristanan, e ta na posicion number 11 riba e tabla y ta hungadornan ta di biliar ku semper sa sobresalí. Nan wami ta mira Pempi Winklaar ku su nomber aki riba nan. So Pempi nan aki tambe ta un nos mira Edelbert Winklaar ta ei. No, mira Pempi su nomber aki riba nan. Pempi no ta partisipá den e weganan. Ah si si e ta ei kon por laga. Na posishon number 15, 16 nei Frensel Winklaar tambe ta den e parti aki. Nan ta grandinan den nos parti di di di. Biliard, ku semper a tene biliard na bida. Lei a mira Charlton, Charl Tomas, of Charl nan no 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 Zai Tomas nos a mira aki, nos a mira nomber di Charl Tomas, Brian Lance King tambe, un gran biliarista tambe, Milton Anthony, nan tur ei ta hunga, nan tur ta den reparti di ranking luchando pa wak ku nan por yega na e posishonnan mas altu, asina representa Boneiru den. Exterior. Nos tin e proximo weganan di ranking ta dia e siman aki di 24 siman aki no otro siman si di 24 pa 30 di juli bo tin e e siman di ranking number 4 ta tuma lugar di si despues bo tin national nine ball only dia 25 di di september pa 1 di october. I bo tin tambe e ranking tambe ku ta sigui di nine ball ku ta 23 pa 29 di òktober. Esei ta di parti di Febibo, informashonnan ku nos a kompilá i trese pa bosnan. Nos ta switch over, nos hay un comunicado aki tambe di parti di manera custumber da di e equipo di veterano cu ta SV Hobon di parti di nan presidente cu ta Topo Gigio. Nos hay un comunicado cu ta bisa lo siguiente, cu dia djasabra dia diesinco di juli SV Hobon a enfrenta e equipo di Suri Friends, un equipo fuerte y cu bon disciplina. Partido cu a wordo dirigi pa e arbitro Irvin Abdul. Mister Chuey a dirigi e partido aki cu cual tabata un tremendo partido. Wega cu a cuminsa cinco ora y trinta di atardi mitar di seis den Stadion di Playa. Dos ekipo bon balansá i hopi pareu moviendo ku siguridat i kreando oportunidat pa habri e markashon. Tabata SV Obon ku haña chèns klave di gol pero no a probechá. Pero Suri Friends ku tambe kai bèk bon den wega, poko poko pero sigur tabata pone atakenan peligroso riba e gol di Hobon kual e portero prinsipal tabata ta Rutsel Sentiago. I na di diesinku minuut di wega Suri Friends ta habri e markador i a hasi e partido unu sero pa Suri Friends, gol ku a keda marká pa Robinson German. Mester mester bisa si ku tabata un tremendo fayo di Rutsel Sentiago, pero Rutsel ta un ekipo no ta gol e ta ta hinka antes to. Awor Rutsel ta den gol mester komete fayo, fayo di e keeper ku un pase ku no a yega i Of a lo menos bisa e pase a yega cerca Robinson German cu a score e gol. A probecha y a score mesora pa manda Suri Friends dilanti uno sero. Automaticamente cu e gol di Suri Friends ta sigui crece y buta mas presion riba e arco defende pa Rutzel. Y cinco minuut despues tabata e mes un Robinson cu ta amplia e score y haci wega dos pa nada pa Suri Friends. Aunke Obon a krea diferente oportunidat di gol klave pero tur a wòrdu despresiá. Halftime a pasa, nan a bai sosegá, dal un poko awa i regresá bèk. Wega kuminsá e di dos tempu ku Suri Friends dilanti dos pa nada. Por a nota ku durante di pouze di sosiego e kuerpo tékniko di Hobon Nos no sa, nan ta menshoná e nòmber ta ken ta e tékniko n'e momentunan aki. Nos ta suponé ku ta Bernardo Belnabelda Mister Baca ta esun ku lo ta e tékniko. Tabata no tabata muchu kontentu ku e hungadornan i a hasi tres kambio pa purba kambia e panorama di e wega. Den di dos mitar por a nota ku e kuerpo tékniko a motivá tur hungador hopi bon. I Obon ta kuminsá e di dos mitar atakando i pone preshon riba arko di Suri Frens. Na di kuater minüt, Micho Meijer, The Killer, no ta basilá i ta fusilá e portero di Suri Frens pa asina kòrta e ventaha na dos pa unu na fabor di Suri Frens. Despues di e gol, ambos ekipo a krea diferente oportunidat di gol pero sin por a hinka gol. Te na di bintiseis minüt di di dos tempu, riba un atake di e di Hobon, Roderick Jobs ta empatá e partido na dos. Su Rifrens a haña e chèns di bai ariba den markashon pero portero Santiago no a pèrmití nada mas. E men Rutsel a bin bei den gol mesora. I Obon ku hopi deseo di gana e partido a sigui pone atakenan peligroso i riba e arko di Suri Frens i na di 33 minüt ta Leonard Coffie ta skor pa manda Hobon ariba pa promé bia den e partido. Leonard Coffie Mister Architekto di mil kampaña den SV Hobon. Den ta score e di tres gol, den cual esaki a bira e score final tambe pa e ekipo di Hobon gana di Suri Friends cu score di 3-2. Danki na Suri Friends di parti di SV Hobon y djasabra SV Hobon ta bay topa e ekipo bastante ferfelu cu SV Hobon tin hopi problema cune cu ta Deportivo. Ultimo bia cu nan hunga cu otro e wega keda empata na kuater, kuater, kuater. E dja cosa ki ta e revancha of ta e wega di revancha atrobe entre dos ekiponan aki pa wak kua ta bai e victoria kas den stadion di Playa. E wega ta tuma luga sinku or di atardi den stadion di Playa. Tremendo wega. Esunnan ku no tin nada di hasi djasabra por bishitá i disfrutá di e wega di 50 plus. I ora bon bo ta para rust kanti kanti vèlt asina ke mira pasobra bo bai den tribuna pasobra nan ta bashando tur tribuna bon bo ta kere pa dja pa djasabra ke tribuna no ta ei mas. I bo ta pasa pafó bo ta mira ora bo pasa pafó einan bo ta mira te den kaya te den sentro di siudat. Feliciano a tende? Aha. So, era nos a mustra bo e potret nei. Asina ei, nos a trese parti di SV Ubon pa abo dilanti, nan ta hunga kontra SV Deportivo 35 plus djasabra awor den stadion. E di parti di Deportivo nos tin ku bisa ku e parti di Deportivo 50 plus ta hunga na vèlt di ATC kontra e selekshon di e damanan ku tin bai representá Boneiru. 50 plus kontra e selekshon grandi di damas, esei ta na seis or di atardi na vèlt di ATC djasabra. E ta pendiente pa e weganan ei tambe. Tambe nos tin, nos a haña, nos keda riba futbòl un ratu aki, e U diesinku, kual ta e selekshon di U diesinku tambe, nan schedule tambe a sali pa ku e weganan ku nan tin ku hunga próksimamente, kuminsando dia seis di ògùstùs. U diesinku di Boneiru ta enfrentá, nos mira. ABFA, mi sa ta kua selekshon esei ta, pero kon tal nan tin kompromiso, dia shete e selekshon di Boneiru di U diesinku ta hunga kontra e selekshon di Kòrsou i dia dia ocho nan ta hunga ocho di ògùstùs selekshon U diesinku ta hunga kontra, nan ta bolbe hunga kontra e mesun ekipo ku nan hunga kuné i dia dies di ògùstùs E mesun ekipo ku nan ABFA. Nos ta wak pa bo mesora ta kua selekshon esei ta. I dia dies di augustus nan ta hunga atrobe. Esaki si nan no ta bisa kontra ken. Por ta nos tin bai wak ta kua ta e tim nan ta bisa esei tin ku wòrdu anunsiá ainda. Esei ta e parti di selekshon di U diesinku di nos muchanan pa e parti di futbòl. Un otro noticia cu nos ta ayera tambe interesante of tur hende tabata ta den expectativa pa mira Messi y Busquets train cu Inter di Milan pa prome bia y nan a train anto basta pregunta a bini hopi hende a bay wak training hopi di parti di prensa nan a bay wak training y Tur hende ke sa ki dia t'e debut di Messi den Inter Miami. Anto nos a skucha Beckham, Beckham a trese dilanti ku ta den man di e coach, e direktor tékniko ku ta dirigí Miami n'e momentunan aki ta disidí ku si e hungador ta den forma pa un gano mirando ku el a yega Messi tin un par di kasi un luna e ultimo wega ku Messi a hunga tabata kontra Australia ku su selekshon di Argentina den luna di yüni despues djainan e tabata ku su fakansi i awor aki e siman aki el a mèld na e su organisashon nobo ku ta Inter Miami. Anto djabièrnè Inter Miami tin un wega masha interesante mes di League Cup, un liga nobo, un kompetensia nobo ku ta bai entre tur e ekiponan di futbòl di Mexico i tambe tur e ekiponan di futbòl di MLS di Merka ta bai hunga den kasi ta kasi kuarenta i piko ekipo tin. Ku ta bai pa ku ta bai hunga den e League Cup aki i e ekipo di Inter Miami ta sali kontra Cruz Azul di Mexico. Nan ta hunga djabièrnè awor. Nan ta hunga e wega ei. Anto tur hende ta den espektativa pa wak si Messi ta debutá ku Inter Miami. Anto e chènsnan ta grandi ku tantu Messi komo Sergio Burget ta kuminsá den e wega ei. Kontra pasobra e ta un wega interesante pa Inter Miami. Nan ta den un grupo kaminda tres ekipo ta partisipá. Bo tin dos di nan ta huntu ku Atlanta tambe den e grupo ei i Cruz Azul di Mexico. Atlanta tambe ta di Merka. Nan ta tres den grupo. Anto. E promé dosnan ta pasa pa e siguiente ròndu. Hasta un esun ku sali number un sigur ta pasa pa e siguiente ròndu pa asina sigui wak ken ta bai bira kampion di League Cup. E interesante ta ku ta Jordi Alba tambe ta kaminda pa el a firma kaba, el a firma kaba ku Inter Miami pero e si lo no ta presente pa e wega di djabièrnè. So el a kaba di firma, su nòmber a sali riba lista komo miembro di Inter Miami ayera. Ora bo habri e lista bo ta mira ku Jordi Alba tambe ta forma parti di Inter Miami. Meskos ku Messi i tambe Busquets. I den Inter Miami tin un argentina, un hoben di diesocho aña ku ta prometé di ta bira un tremendo hungador i ya kaba el a hunga pa selekshon di Argentina den e una mas chikitu nei. Merka tambe ta loko loko tras di e hungador aki. E nòmber masha straño me, Kamakuchi ota aki mi no ta kòrda su nòmber presis, pero e ta bastante hungador ku hopi abilidat tambe. Ta pa promé biaha tambe ta bai move ku Messi den, anto e ta hunga den e parti bolante tambe no, e ta dominá e parti bolante. Anto interesante ta Messi ta bisti e kamiseta number dies, anto e mucha hòmber di diesocho aña aki ta bisti e kamiseta number 30 den e selekshon di Inter Miami. En tur kos ta grandi pa nos bay mira ke e debut di Messi si e ta bay hunga, ami ta kere ke e ta bay hunga, e ta bay hunga djabièrnè aki anto e ta hunga komo estelar tambe i e tin lo bay tin e banchi di kapitan tambe na su man. Mi ta sigura bo esei ku ta asina ta bay sosode. Matteo Jorgensen ta retirá for di Tour de France. Tour de France ta den su full swing e dianan aki, anto e Matteo Jorgensen ku ta un di e koredornan ku tabata prometé di ta un di e prometedornan pa e kareda di Tour de France, ayera a retirá for di Tour de France pa motibu di leshon. Ayera e siklista merikano Matteo Jorgensen a a keda sin presentá na e salida di e etapa dieseis bálido pa Tour de France. Jorgensen ta lidiando ku problemanan físiko i pa e motibu aki a disidí ku e no ta kontinuá i a keda sin presentá pa partisipá na e etapa individual kontra Oloshi ku a inisiá na Passy i finalisá na Combloux. Jorgensen tabata hopi serka di logra un viktoria di etapa na Puy de Dôme, pero a keda surpasá algu promé ku e meta final pa e siklista kanades Michael Woods. Kuater dia despues e siklista merikano di bintikuater aña di edat ku ta kore pa Movistar a finalisá na di tres lugá den etapa diesdos. Lamentablemente, Nos ta di nos tin informashon ku Mateo no por sigui kompetí, asina nan ta trese dilanti. El a sufri un leshon di spir na su bèl di pia links i ta konfrontando doló tambe na su parti di sinta, asina ekipo Movistar a indiká. E ekipo a keda ku apenas kuater koredor den e kompetensia di Tour de France. Selekshon di sòftbòl di Reino ta pèrdè promé wega di Mundial. Manera nos sa tambe tin e selekshon di sòftbòl di Reino ku bastante di e hungadornan di selekshon di Reino den sòftbòl ta di Kòrsou òf hungadornan ku a hunga sòftbòl na Kòrsou tambe ta forma parti di selekshon di Reino. Nan a pèrdè nan promé wega den Mundial. Den e parti di beisbòl di Little League bo tin ku òf di Little League no di e kampeonato Latino Amerikano akinan bo tin Pabou ta gana miéntras Pariba ta pèrdè den e kampeonato di Latino Amerika esei ta na Kòrsou nan ta pasando e weganan ei tambe riba YouTube bo ta haña e weganan ei mira di e muchanan i tambe nan ta via radio emisoranan tambe bo por skucha e weganan ei ku ta tremendo. Delegashon di karate a destaká na Puerto Rico, esei ta e delegashon di karate di Kòrsou. Vingegaard ta destrosá Pogacar den prueba di tempu. Esaki ta tambe ta den e parti di Tour de France, unda un koredornan, Vingegaard, ku tambe ta dominá bon den e parti di Tour de France. Jonas Vingegaard a subi na un triunfo dominante den etapa dieseis di Tour de France ayera, ganando e prueba di tempu di 22.4 kilometer ku un bentaha di un minuut i 38 sekònde riba Tadej Pogacar ku a terminá na di dos lugá. E siklista di Jumbo-Visma kende ta Vingegaard a ataká for di komienso te final ku un viktoria pa ekstendé su bentaha general den Tour de France na un minuut i 48 sekònde riba e siklista di ekipo di United laga nos mira bon, e hungador Pogacar. Vingegaard a baha na komienso dos minuut despues di Pogacar. E danes a bisa ku su kurason a dal stek ora ku el a mira outo di e ekipo di su rival tras dilanti di dje. Nan no a bisa mi e diferensia di tempu pero al final mi tabata por a mira su outo. Mi tabata realmente aliviá ora mi a mir'é, paso esei a bisa Bisa mi tur kos. Mi ta hopi orguyoso di loke m'a logra awe pero Tour de France no a termina ainda. Nos tin ku sigui batayá te ora nos yega Paris, asina Vingegaard a bisa. E kampion di 2020 i 2021 kende ta Pogacar no tabata lento i kasi a yega e nobato di Ineos Carlos Rodriguez kende a kuminsá e dia di ayera na di tres puesto. Awor, bentaha general riba di tabla di posishon di Vingegaard ta di un minuut i 48 sekònde riba Pogacar. Adam Yates kende a subi pa di tres puesto tin un desbentaha grandi di ocho minuut i 52 sekònde for di e lider. Vingegaard a sa di usa pa gran parti Táktikanan defensivo kontra di Pogacar, kende ta mustra di no por resistí su impulsonan ora un oportunidat presentá. Vingegaard ta keda insistí ku e gira no ta bai wòrdu ganá ku diferensia di algun sekònde. E márgen tabata un sorpresa promé ku komienso di e kareda, tur hende tabata tin Pogacar pa gana. Ke men, Tour de France no a kaba ainda. Hopi kos por pasa den e ultimo dianan ku ta bini aki den Tour de France. Ken lo bai ku e viktoria? Sea ta Vingegaard òf Pogacar. Un di nan dos ta batayando òf lo bo haña nan ta bisa ora ku dos ta bringa pa un wesu, un di tres por pasa piki e wesu bai kuné. Nos no ta kere esei si paso e dos koredornan ei ta nan ventaha ta basta grandi riba e siguiente koredor esun ku ta na di tres lugá. Den e parti di karera di pia shen meter riba sprinter Richardson Richardson a sufri su promé derota di temporada riba shen meter. Esaki ta e merikano ku ta kore shen meter ku ta prometé pa bira un dje grandinan tambe pa Merka den Riba kareda di shen meter, e sprinter merikano Sha'Carri Richardson, Richardson, a keda derotá riba distansia di shen meter pa promé bes e temporada aki durante un kompetensia na Hungria. Richardson nunka a rekuperá for di un mal komienso na e na e lugá kaminda nan a kore ku ta na Hungria i no tabata por a logra alkansá Julian Alfred. E atleta di Sint Lucia kende ta un sensashon den e sirkuito universitario e temporada aki, Julian Alfred. Alfred a klòk un tempu di 10.89 sekònde banda di Richardson su 10.97 sekònde. Tabata un prestashon desapuntante pa Richardson, kende djadumingu último a derotá e haimakino Sharika Jackson. Kende ta e muhe mas velos na mundu e temporada aki. E kompetensia ei a tuma lugá durante un kompetensia di Diamond League na Chorzów, Polonia. Interesante ta den kareda tambe di shen meter di damas. Nos ta mira ku Fransia tambe ke tin plan pa hasi e weganan di Olimpiada di Invierno di 2030. Esei ta loke ku nos por a trese pa bosnan. Esei ta informashonnan ku nos a kompilá e awe pa bosnan. Nos ta yega tambe na e parti di parti final aki di nos programa. Ku tur e notisianan, pero promé ku esei no wak nos tin un par di minüt mas, tin algu tambe ku nos por kompartí ku bosnan ku loke ta trata weganan di beisbòl di Grandes Liga ku a tuma lugá ayera ta ku e ekipo di Phillies di Philadelphia ta gana Brewers ku skor di 4-3. Bo tin Pirates ta pèrdè kontra Guardians ku skor di 10-1. Dodger tambe ta gana Orioles ku skor di 10-3. Padres ta dal Blue Jays 9-1. Giants ta gana Reds, Cincinnati Reds 11-10. Mets tambe ta gana White Sox ku 11-10. Bo tin Diamondbacks ku a gana Atlanta Braves ku skor di 16-13. Cardinal ta gana Marlins 5-2 y Ranger ta dal Rays 5-3. Chicago Cubs ta dal Nationals ku score di 17-3 y Royals ta gana Detroit Tigers 11-10. Rockies Astros Rockies ta gana Astros ku score di 4-3. Los Angeles, no, esaki ta Angels ta gana Yankees. Eh eh, Micho, na dal bo trobe. 5-1, Angels ta gana Yankees. Athletics ta dal Boston Red Sox ku score di 3-0. Y Twins ta gana Mariners ku score di 10-3. Esei ta e weganan di ayera. Kaminda nos trese nan pa bo. Awe tambe tin un kantidat di wega ku lo tuma lugá en konekshon ku beisbòl di Liga Grandi. Awe ta Guardian ta enfrentá Pirates, Orioles ta na Dodger, Ranger ta na Rays, Cardinals ta na Marlins, Rockies ta na Astro, Athletic ta na Boston, Phillies ta na, no esei ta mañan, mañan, mañan Phillies ta na Brewers, ke men esei nos ke kuminsá no bisa ku mañan no tin programa no, pa motibu di kompromisonan ku direktor Feliciano tin, mañan no tin programa di deporte i probablemente lo no bai tin. Esei nos a laga. Nos no sa ainda. Nos nan no sa ainda e programa di nochi. Feliciano no por bisa nada ainda. Pero esun di deporte si mañan lo no bai tin programa di deporte. El a purba hasi lo maximo pa e programa bai tor tog pero e no a logra y nos tin cu disculpa p'esei. Esei ta informashonnan di deporte ku nos a tin pa bo. Nos ke yama bosan un felis atardi. Esunnan ku kome ainda, ta ki nos ta bisa? Bon apetit! Anto esunnan ku a kome kaba? Bon probecho! Mas ku tin un kabritu na kaminda ei. Omira Snack Omira Snack ta abrí for di shetor di mainta ku su pastechi, kroket, johnny cake, pan ku salada di galiña, pan ku ham and eggs, Tur loke bo gusta di desayuno bo ta haña na Omiras Nave. Nan ta tin pan ku awakati, ku pan ku hami pasku, tur ei nan ta tin. Pero ya, e mainta pasa kaba. Tambe nan tin juice di lamunchi, juice di parchita, tur tipo di juice fresku fresku di frutanan fresku fresku bo ta haña na Omira Snack. Bo ta yama Lualen, Omar i Rashida. Na number telefòn shete ochenta binti ocho ochenta i hasi bo pedida. Anto pa merdia awe na menú ta bisa lo siguiente, E loke ku Omira ta ofresé awe merdia ta lazaña, steak di weya, mochi di gristelchi i balchi di boní. I no lubidá tambe riba nan sòpi di kabritu ku nan tin pa ofresé awe tambe. I pa tardi bo tin bo snacks boxnan tambe ku nan ta ofresé bo i nan tin nan parti kumindanan djatardi tambe ku bo por hasi bo pedida na Omira Snack. Supermercado Peters Distribution Bonaire kaminda bo por haña tur tipo di bo komestibelnan ku bo mester na preisnan barata barata. Einan bo ta haña Ryan Minguel i Jair Pieter pa duna bo e servisio di over di tur loke bo tin mester. Nan ta abri di djaluna pa djabièrnè for di shetor di mainta for di ochor di mainta pa shetor di atardi, anochi. Djasabra tambe nan ta abri di ochor di mainta pa sinkor di atardi. Hey, bo tin gana di dal un kome den atardi awe? Ta un kaminda bo tin ku bishita. Bo ke dal un sena awe, Feliciano? No? Sigur. Ke? Anteori bo tin ku bai Carlos Beach. Carlos Beach bo tin ku bai pasobra na Carlos Beach e mion kuminda bo ta haña na Carlos Beach anto bo ta sinti den un ambiente relahante, kanti awa, bo ta mira solo ba, bo ta mira avionnan ba, bo ta mira biatenan pasa, barkunan bai, tin barki turista, bo ta mira barki turista, anto bo ta haña tremendo servisio na Carlos Beach Bar, un di e bar restaurantnan di mas grandi na Boneiru. Bisa mas grandi, mas edat, mas bieu na Boneiru, den nos sentro di suidat. I un saludo pa Carls di Carls Beach Bar, ku a bishita Carls awenochi. Tambe nos tin East Fiesta Box. Kaminda bo por haña tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta i hasimentu di aña, moederdag, vaderdag, aktividatnan ku bo tin pa buta. East Fiesta Box bo tin ku bai, paso einan bo ta haña tur loke bo mester pa dekorashon. Bo ta yama Reira Maria na number telefòn 795 49 54 òf pasa personalmente na Kaya Nikita number 5 D i hasi bo bestellingnan, bo pedidanan ku bo mester pa dekorashon. Nan ta keda pegá ku Omira Snacks. Bonaire Tire and Service Auto Parts Center BV. Aki nan bo ta haña Gami. Gami ta ei pa ofresé bo tur tipo di tire pa auto luhoso, pa pick-up, pa truck, pa heavy equipment, tube, tire, tur kos bo ta haña na Bonaire Tires and Service Auto Parts Center. Yama Gami, number di telefòn 520 43 06. Anto ora bo mira Renny pasa den su auto, anto e ta kla pa buta fever riba e pista nobo, e pista di drift ku nan ta trahando, ta wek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 e huma bai laira. Anto e tire mes a keda bon bon, pasobra ta di Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV m'a kumpr'e. Nan ta keda riba kaya Corona. Klenku aki, klenku aya, ta un hende ta pega klenku bon na na Boneiru aki, e miyon pegadó di klenku ta Max Sumter, Stratenmakers, ku ta keda situá na kaya Charles Beukenboom number sinku ku number telefòn shete sero sero shete dos kuarenta i ocho. E gai aki Max Sumter. No ta pega kantidat di klenku, pero e ta pega nan si ku hopi kalidat. E mihó pegadó di klenku na Boneiru ta Max Sumter. Anto awoki, si bo bisa Max e ta mas dushi ku suku, bo ta haña un deskuento tambe. Bo por yam'é di djaluna pa djadumingu, mainta, merdia, tardi, anochi, Max, bo ta mas dushi ku suku! Deskuento mesora e ta pega klenku pa bo. Mi amigu bon, p'e su kabritu òf p'e hib'é kunuku, basta dia m'e hala atenshon di bubu. Mi amigu bon, p'e su kabritu pasobra mi ta kansa di dje. Rocargo Logistic Services ta specialista den verhuizing, tanto pa paketá y descargá. Rocargo su personal ta atendé bo carga na un manera personal y profesional. Tur siman container ta sali garantisa for di Merca y Hulanda directo pa Boneiru cu un tempo di transito minimo. Agente na Merca ta Amcar Freight y agente na Hulanda ta IFC International. Rocargo ta traha bo papel di duana rapido, atendé pago di tur bo gastunan di ABB, flete y transporte. Rocargo ta brinda bo un servicio completo cu tur gasto ariba un factura, practico pa bo administracion y sin core core. Cu Rocargo importa bo carga ta facil y lié. Nan ta situa na Calle Industria 12, telefon shete djeshete ochenta i nuebe bintidos, email info at rocargo dot com. Ackerman Auto Supplies cu nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford, mi ta recomenda bo pasa wak modelnan nobo nobo cu a caba di yega. No lubida cu Ford Rangers tambe tin e caya domina. No no papia mes di e Ford Ranger rond Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nechi pickup aki Ranger y Mitsubishi Eclipse ta un di e autonan mas elegante ora e pasa riba careteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda cu fe. Elantra ta hopi model tin. E Tucson nobo nobo riba mercado. Tur esakinan di unda Ackerman Auto Supplies. Nan ta masha gusta. No keda sin bishita Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur auto, sparkplug, platina, condenser y punta di hasnan. Tambe ta keda Napa ora bo tin mester piesa pa auto ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. No lubida cu Napa Auto Parts tin tayer tambe na stock. Nan tin bateria, nan ta traha slang hidrolico y nan ta representante di e tremendo zeta cu yama Valvoline. Na unda bo ta haña esakinan na Napa Auto Parts. Loteria Pavo Real caminda semper bay bo ta un ganador. Loteria Pavo Real ruman, bo tin pensa di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomenda bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantoornan di Pavo Real, tanto Rincon y Playa. Dies kantoor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smaak Ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real. Y tambe Pump Station Rincon pa bo por tank trankil, Pump Station Rincon gasolin, gasoil, boter di gas chikitu. Tur esakinan ta na Pump Station Rincon. No lubida tambe cu tin zeta pa motor, tanki gasolin como di gasoil. Pump Station Rincon pa bo tank super trankil. Ta na Pump Station Rincon bo mester ta. Yama nan na shete diashete seis tres 66. Fábrika di blòki Balentina. Blòki pa blòki tur blòki n'ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika blòki Balentina. Kabesia pa pilar, banki betòn, mesa di betòn, balustrada, tur esaki di fábrika di blòki Balentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, Pero kuidou, pa bo no brua, pèrdè plaka. Paso esun ku ta bende blòki ta esun di Bay. Valentina, Bay di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, E webunan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webunan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webunan di wing ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Kiter, pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter, Kiter. Kiter, Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium ta na Kiter bo mester ta. Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Tung Fong Store, Tung Fong Store bo mesa. Bo mester algo pa bo bisti nechi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume, Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita, Tung Fong Store. Mas ku klaru, no lubidá ku Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi. Mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven desk, tayó, bestek, grill, tur kos bo ta haña pa na Flamingo Party Rentals. Pa kasa dos tres bia kos no a bai bon, bo tin pensá di kasa atrobe, Flamingo Party Rentals. Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio, Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Flamingo Party Rentals. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, Flamingo Party Rentals. Pa tur esakinan, yama libramente Roxanne, Shahaira y Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro y tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako i Kriabon tin hopi kuminda pa bestia ku a kaba di yega na Kriabon. Constant BV di nos amiguita Liseta huntu ku Patun Saragosa. Bo mester di un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa. Mi ta rekomendá bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc su sistema ku nan ta traha airu, vacuum. Ora bo flush'e e ta hala e shushi bai kuné. Un tiki awa ta basha, esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No lubidá ku nan tin e veneno ku nan ta mata tur onkruid tambe. Constant BV i bo por swipe tambe na Constant BV. Yama Liseta libremente. Malas Catering, Malas Catering Surinaamse eten. Ay malas, de lekkere pizza, di bami, di roti. Oh, god zeg. Oh, housi moxie. Ay ay ay, dushi mes hombu na unda na Mala Surinaamse Etens ya. Mitar di 12 nan ta cuinsa, bo por yama tambe y order bo bami, nasi y tambe bo roti. Cabrito na forno, nan tin tambe galiña na forno, gestoofde geit, gestoofde kip. Yama Malas na 782 1586. Yama Malas Surinaamse Eten for di djabierna, djasabra y djadomingo. Malas Catering. Union Mini Market Union Mini Market a ricibi fruta y berdura fresco ayera. Mi a pasa atardi mira aki cantidad di fruta y berdura fresco a caba di yega na Union Mini Market cerca Patricia. Bo mester di un crew na Caya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i berduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, bintidos, 78. Union Mini Market! Bonera Grill, Bonera Grill di nos amigo Mike, bo mesa, bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki! Ba cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop? Bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, cu e ta bende bo net den oranan di atardi. Na Kaya Betico Cruz, einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Mister Sweeper, Mister Sweeper di nos amigu Jerry Frans. Bo mes sa, bo tin manera bo kliko ta holi malu. E ta holi un oló ku ta bisa, Che, saka mi wayami. Mi ku e oló aki hòmbu. Kon ta yu, holó malu di bestia putrí karni. Laga Mister Sweeper dale un labá pa bo. Limpi limpi. Mira aki, Mister Sweeper ta dale un labá, es ta un olor dushi, manera un olor di perfume. E ta pe, e ta peñamentu di tereno tambe. Mister Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru, ku tin kapsalon. Mister Sweeper ta dale nechi nechi pa ambe pa bo. Mister Sweeper ta limpia kas, hotel, apartament, tur kos. Yama Jerry libermente. Mister Sweeper ba tende? Pastechi and More di nos amigu Egon Manuel. Bo ke gana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente seka Egon Manuel na Pastechi Amor aya kanto di awa. Seka Egon bo ta haña bo ku jusnan di lamonchi, jusnan di tamarèn i tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di sinkor òf seka Egon Manuel aya na kanto di a playa. Egon! Silfam Cargo and Services, bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silberi na 701 33 22. Gerald Silberi ta ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silberi ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silberi su bobcat i su pick-upnan ta ei pa yuda bo. Yama libremente Silfam Cargo and Service. Gerald ta ei pa sirbi bo. Pastechi and more, pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno y nan e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e miyo variacion di pastechi y Johnny Cake nan cu ta keda prepara e momento ey bo dilanti. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidie, bra bra vrum vrum, bo ta cla. Pastechi cosna beef. Tin carni ham keshi. Pastechi carco, pastechi pisca, he e. Johnny Cake seafood, Johnny Cake carco, Johnny Cake rookworst. Ta di bra bra vrum vrum, ba pidié. Bra bra vrum vrum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta, ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitari ocho di mainta. I riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi, ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Ta di bra bra vrum vrum. No quiero separarme de ti, ni siquiera un momento. No quiero perder el tiempo. Y soy solo quiero morir, que no soy de espavientos. Dime que me guste lento. Ay, llévame despacio, que no hay prisa. Bailame lento así con todo el sentimiento. Déjame niña, no me dejes. Cierra los ojos y vivamos el momento. Baila conmigo hasta que veo salir el sol. La música se adueña de mí. Yo me pierdo en tu cuerpo. Tú me escribes con tu fuego. Yo siento quiero vivir, respirar de tu aliento y que me beses lento. Ay, llévame despacio que no hay prisa. Ve dejando en mi camisa una ruta de besos que me lleva al mismo cielo. Ay, pégate sin miedo con malicia. Ve dejando en mi camisa corazón a ritmo de tu cuerpo. Bailame lento así con todo el sentimiento. Déjame niña, no me dejes. Cierra los ojos y vivamos el momento. Baila conmigo hasta que veo salir el sol. No sé, un solo cuerpo, bailando lento. Fruta i berdura ta importante pa nos. Nan ta riku na vitamina, mineral i fibra. Komiendo un sierto porshon di fruta i berdura tur dia ta yuda prevení sobrepeso i malesa króniko. Ban kome fruta i berdura tur dia. Sembra awe pa kosechá mañan. Esaki ta un mensahe di Departamento di Salubridat Públiko. Chip of swipe i djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Chip of swipe tur montante. Chip of swipe i djis dal bo smile. E ta fásil, sigur i outomátiko. Ora di paga, por swipe a mi ta safe. Mi ta chip e kaminda. No tin nodi cash, bo tin ku chip e. Chip of swipe i djis dal bo smile. Di MCB. Mantene Boneiru limpi, mantene nos isla limpi limpi. E kue di sushi aki sali bon tin ke dominá. E ta hasi su parti riba sushi landfill. Abo hasi di bo, sòru pa tur sushi ku bo tin. Bo benta o tira den di sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí, redusí, reusá i tambe resiklá. Abo ta hori hasi bo kos, tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi, limpi. Meinta media, atardi anochi, tur kaminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras Noticia pa awe djarason diesnuebe di juli. Awe nos programa nos tin como invitado señor Hans Els di representando IDEP, anto señor Eric Perego Monte cu ta representa e parti di Fast Ferries aki na Boneiru. Nos tin kombersá kuné un luna pasá. Nos ta trese nan den programa kaminda nan a lansa e idea ku nan ta luchando pa bini establesé un fast ferry konekshon marítimo entre Kòrsou, Aruba i Boneiru. Natural tur hende ta grita pa esei pasobra preisnan suena ku preisnan ta impagabel den avion. Tin lugá tampoko pa bula entre e islanan aki. Hulanda no ta kargando su responsabilidat a pesar di un rapòrt ku tin riba mesa. Nos polítikonan no ta pusha, pues el a keda na inisiativa partikular. Nos ta ban skucha wee kon ku leu nos ta den desaroyo di fast ferry aki. Na primer lugar, bon tardi mi rumannan, bon bini serka nos. Bon tardi nochi. Bon tardi nochi y tur bon oyentenan di Bos di Boneiru un feliz atardi. IDEP a kana den komienso ku e proyekto aki, IDEP ta yega un momento ku la e ta hala bek. Esei ta korekto. Kiko te unda IDEP su ròl ta den? Sí. Bon, bo sa, un bon tardi un bia mas nochi y e punto ta ku en bèrdat na yanüari nos huntu a tene un rueda di prensa, tanto señor Monte, Eric Monte, komo e inisiativa, e persona ku a kuminsá ku e inisiativa, e brain tras di e inisiativa aki di bin ku un fast ferries. Anto na e momento ei nos komo IDEB, Instituto pa Desaroyo Ekonómiko Boneriano, despues tantu 26 aña kaya kaba ku ta funshoná den komunidat, a tuma a tuma e inisiativa pa apoyá e inisiativa di señor Monte, apoyá e idea, manera bo a duna bo introdukshon, en bèrdat un nesesidat pa nos komunidat boneriano, pero tambe esun di Kòrsou, kuidou, no? Anto e e e relashon kultural históriko, familiar ku nos tin, deportivo i tur e otro metanan ku por bin huntu, nos a hañ'é importante pa proba algun kos. Kiko nos a proba den e periodo di seis luna? Unu, ku un hòmber chikitu tambe por hasi un proyekto grandi. Pasobra e proyekto di un fèri ta bunita bis'é, soñ'é, pero e ta kosta un par di miónes. Nos den nos komunidat nos tin un kultura ku si bo no por bai un consulting bureau di e gran nòmbernan ku tin, na manera nan ta yam'é internashonalmente e big fournan, bo proyekto no ta bal. Of si bo no tin sèn pa paga nan, bo proyekto ta keda boi palu, un soño. Of un otro hende ta tuma bo idea. Of un otro hende ta hort'é fo'i bo, abo keda boi palu, e si a bai kuné bira riku kuné. Bon, dus esei ta un promé kos ku IDEP kier a mustra ku un hende normal den komunidat Kabes kuerdo ku un bon inisiativa i bon intenshon prinsipalmente por logra un proyekto. Di dos, nos a bai pa strukturá e soño di señor Monte. Nos a bisa tende, señor Monte bo tin ku lanta un kompania, bo tin ku traha un business plan, bo tin ku traha pa bo haña invershonista, I bo tin ku traha tambe prinsipalmente ku un meta dilineá i strukturá pa bo por yega na hendenan ku por interesá den e proyekto. Paso, no ta solamente kapital. Bo tin ku kombensé pa e kapital, pero bo tin ku kombensé tambe outoridatnan den komunidat. Dus, esei den e último seis lunanan nos a logra huntu. I komo IDEP ta un organisashon di dus NGO, no di lukro, nos a bisa e kompania, pasobra entonces nan a lanta nan kompania, nan tin akshonista, nan tin te hasta direktor, nan tin e business plan, anto nos a bisa wèl te aki komo IDEP nos por apoyá bo. Pasobra e sobrá di e asuntunan ta bai bira fluho di sèn. Fluho di, laga nos bisa, puntonan ku pa nos komersialmente nos no ta interesá den dje. Prinsipalmente esei, nos no a interesá nunka komersialmente ni pa hasi ningun areglo finansiero paso e intenshon tabata ta, uno, NGO i di dos, bon boluntat ku unda nos ta proba ku Boneiru por. Anto último kos, pa mi no hasi un diskurso, nos kier a proba tambe Ku tur biaha otro islanan. Manera mi duna un ehèmpel, na 2012, 2014, na Kòrsou minister Hakim ta ke bin ku un fèri. Na 2018 minister Romero di Aruba ker a bin ku un fèri. Anto nos sa di un inisiativa partikular di un boneriano bibá na Kòrsou tambe. Pero loke nos ker a hasi ta mustra tambe ku for di Boneiru, For di Boneiru tambe por kuminsá un proyekto. Tambe por usa otro merkado. Dus nèt al rebes. Ku unda ta otronan ke bin usa nos merkado, nos por usa otro hende su merkado i tòg kuminsá un proyekto aki na Boneiru. I den e kuadro históriko, den e kuadro kultural, Boneiru pa naturalesa dibino ta un isla di hendenan marítimo, di piskeria. Di trahament di barku. I den historia nos a proba ku famia Hart tabata tin diesocho belero ku tabata bo sa nabegá den Karibe suministrando produktonan agríkola. Dus aki den un era moderno señor Monte i su partnernan lo bai bin ku un proyekto ku ta fundamentá, konkreto i un inisiativa boneriano. Danki. Eric, e prome fase ku el a deskribí, bosan ta satisfecho? E ta afgerond? E prome fase ku el a bisa bosan ta sinti ku boso a kab'é? Sí, e prome fase e en bèrdat ta tras di lomba. Manera Hans a splika kaba, nos a lanta un kompania notarieel, dus e ta kla kaba, tur kompletamente kla. Anto nos ta naturalmente tin rekisitosnan di aanvragennan di hopi permitnan ku mester tuma lugá i eseinan tambe a kana nan kaminda. Nan ta den proseso. Nan ta den proseso, si. Oké. Si nos papia di kompania, e struktura di e kompania, vooral mi ta interesá di skucha, mi ta kere pa e pueblo afó tambe, kon E sistema di akshonista ta ken por kumpra akshon den e kompania. E ta habrí dos hende, tres hende, e ta habrí di A ku B. Sí, ta bai tin A, B ku C. No ta bai tin tin. Pero nos tin di naturalmente funda, kaba di drecha e fundeshi kompletamente promé ku bo ta bai wisa. De publisidat. Sí, bai e publisidat. Pero ta di sabi kesa e struktura. E struktura Bo ta bai di akshonista A, ku ta nan bisa e doñonan primario. Nos, nos. Akshonista B, B. ta bira kiko? Pueblo? Ken ku. C por bira di pueblo. C, C ta Laga mi hende. splika esei. Laga mi splika esei. Sorry ku mi tin un interrumpí, pasobra e ta un parti finansiero. Wak, e e e finansiamentu na promé lugá, loke e ta bisa ta mester ser establesé entre e akshonista prinsipal. Korekto. Ku un banko òf un instituto finansiero. Esei ta e akshonnan A. Den e akshon B, bo tin ku si kis pa bai, por ehèmpel, effectenbeurs. Anto den e effectenbeurs, pasobra bo sa di esei ku nos ta nos ta movimentando ei, e bolsa di balor. Anto e ora ei, si nos saka akshonnan, ta depende so e proyekto ta kostoso. Anto den un akshon B, Anto e ora ei nos tin e akshonista, ban bisa natural, privá, bo tin banko ku por ta lo lo los Finansiá. Anto e resto, laga nos bisa entre binti ku trinta por shento, e ora ei bo por tir'é bèk den komunidat. Anto empresanan, e pueblo Siudadano. normal, siudadano, tambe por partisipá. Oké, kla. Esei ta loke e Mi ke bai riba voto, dis pa bisa ku e struktura Si, ta tin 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 e ta espasio, abrí, e tin tin espasio. esun primario, oké. Si. Esei natural ta esun promé. Hans a bisa un kos ku a remarká mi ku no ta promé inisiativa ku ta sali for Boneiru pa loke trata konekshon entre e islanan. Nos ta kòrda ku den avion tambe a sali a lanta e konosido Bonaire Excel. Pero na un momento dado pa bisa ku ta pa merkado kiko tur a bai kaba na Kòrsou bèk, a bai establesé na Kòrsou. No ta e intenshon di bosan. No, primeramente no ta e intencion. Esey sigur Si sigur ta. e si e hoofdzetel ta aki ta aki. E hoofdzetel akinan. Logicamente cu den futuro bo mester habri un compania of un kantoor na Kòrsou tambe. Logico, si. Bo lo tin di habri una Un Aruba. tambe of Un na otro pais ku si Ku ta por konektá kuné, si. Ku ta konektá kuné pa pa mas simpel i fásil. Oké. Natural. Pero en prinsipio nos kier mantené e hoofdkantoor aki na Boneiru. Oké. I men kompania ta kla, su akshonistanan ta, repartishon di akshonnan ta kla, e pretenshon pa tene akinan. E di dos dolor di cabes ta permit nan pa menshoné. Sí. Dis un bista, ki soort di permit nos ta papia? Natural, vestiging, E etcetera. compania mester su vestigingsvergunning y despues natural e ferry mes tambe lo mester haña su aprobacionnan nautico cu ta sali for di dus maritim. Tur e loke ku mester. Dus awor aki nan den nos búskeda di e ferry prinsipal ku nos lo ke bai skohe al último, mester tin su sertifikadonan na òrdu i tur kos ta na òrdu pa e wòrdu akseptá pa dor di Maritim di Hulanda, nos bisa Boneiru, i tambe dor di esun di Kòrsou i Aruba tambe. Dus esei ta su asuntu di seguridatnan, etcetera. Tur loke ku tin ke ber ku esei. Oke, ma esei tambe ta un proseso. Si. Pero prome ku yega e proseso bo sa skohe e fèri kaba? Ta bo sa bia bo sa ba komprende bo sa keda traha un fèri òf skohe? Si, nos tin un kambio chikitu ei den nan, den e trahamentu di fèri. E kambio ta ku ora ku nos, segun nos tabata kana ku e proyekto, Tabata mira e nesesidat dia pa dia ta birando mas mas grandi, mas Agudo. agudo, si. Anto bai traha un ferry apesar ku e tekeningennan ku tur Di akordo, esnan si. t'ei, Sabi, pero si. natural ta ta nesesario un invershon supstansial Mas mas grandi. kuantioso pa. Si, anto e nan nos bai sali for di e punto a kuminsá fonde sondia merkado. Pa haña un ferry pa hür, des loke nos ta yama un wet lease. Wet lease ta enserá ku bo ta bai, bo ta skohe un ferry, natural, aktualmente nos tin dos, tres proyekto, pero ta esun ku bai Mas mihó pa usa. Mas mihó sera, esei nos ta bai ensei, Kuné? bai kunele, bai laman kuné. Anto den e kaso aki, dus e ora ei nos tin e tripulashon na bordo dje ferry, anto ku mantenshon. Ku tur sobrá kosnan. Ta di e doño di e fèri. Di e doño di e fèri, anto nos Ta hür. Ta hür esei ka dje. E boso ta hür inkluí su tripulashon ku ta kapitan i matrosnan i otra i su mantenshon. Si. E rason ta natural ku si awor aki mayan mi tin un fèri pará den puerto i mi ke bo manda unda mi ta saka un kapitan ku mester di un diploma di IMO, un mashinista ku mester ta diplomá Pa traha ku e motor na MTU nan. Asina tur e pone ta ta kana un ta manera antes di sali ku un boto wak strea nort unda e ta anto Nabegá riba dje. Nabegá bai riba dje pero sino ku akinan muy en spesial ora bo ta papia di un fast ferry ku ta krusa laman ku un speed hopi altu. Mester tin bon conocimento di e hendenan den e cockpit of den brug. Sí, riba brug, sí, sí, sí. Cu sa kico nan ta haci, pasobra bo no. Ta cu bini hende bo ta tin na bordo. Cu bini hende bo tin na bordo y apesar di esey tin boto chikitu, tin piscador, tin esaki, tin esey, tin un laman cu no ta tur ora ta un laman agradabel. Pero e ferry ta lo tini tur su ekipo electronico na bordo y bo mester ta cualifica pa bo por nabega riba electronica. So, tur cos a cambia. Ok. Apesar cu boso ta haci wet lease pa e motibonan practico cu bo acaba di menciona ahi, mi por magina mi cu boso lo crea si espacio pa hendenan local bay. Sí, sí, esey ta, esey ta e intencion, no? Una bes cu nos cuminsa opera, mester bo ta cuminsa natural, laga nos bisa cu bo cabina personeel, nos ta haña un cabina personeel, mi ke pone un hende di nos banda dje cu ta papia papiamentu, papia hulandes, papia ingles, spañol, etcetera, y cu conoce nos hendenan, conoce nos hendenan di caracter cu tin ora. Toch no ta esun di mas fácil. No comprende. I i nos hendenan ta birando mondig tambe. Ja, correcto. I papia. Pero despues di e cabina personeel bo por bo por cuminsa busca e matrosnan necesario cu por funciona. I e hendenan aki mester bay pasa examen. Nan no ta asina cu bo ta No, no, mescos mescos cu avion. Nan dico Mescos cu avion. Nan dico asina horanan etcetera. Si. M'a comprende. I den e e. E cabina personeel mes, aunke cu nos nos ta la na duna e bunita nomber Marimosa. Ok, bon. E ta Aeromosa. En lugar di Aeromosa e ta bira Marimosa. Ok. Pero e mester di un opleiding cu ta cay bou di IMO. Ok. Anto natural ora cu tin un desaster ta nan ta e hendenan cu mester ta alerta y sa con atende. E idea original pa pasahero so ta keda. E idea original pa pasahero so ta keda pa hopi motibu. Un di nan des esun di auto. Tur hende ta puntra e mesun kos. Pa bo operá un barku ku outo riba djele, outo di mesa i ora bo ta haña trùk ku karga ku tambe ke bai, bo ta haña tur e draaimentu rondó nan, laga nos pensa i kòrda bèk riba Almirante Brion. Anto e momento ei, laga nos bisa e tipo di barku ei su su insurance so ta bai Sky high. Sky is the limit. Awor aki tin hopi regla nobo. Un di nan ta ku dus outo tin gasolin na bordo den tanki. Outonan, trùknan tin gasolin na bordo ku tur e kosnan ta flamabel. Anto e e barku mester ta full full ekipá pa un desastre di kandela. Ku ta kosta asina atrobe. Ku ta kosta atrobe bòshi di sèn pa mantené. I hende adekuá, pasobra bo no ta solamente bo no ta un matroos mas, pero bo ta un brandweerman tambe. Sí, ma como digo. No, ya, enton bo no ta brandweerman, meskos ku nos brandweermannan aki ta sintá nan ta, pero si bini un problema, nan mester sali. Nan mester por sa kiko nan ta hasi. Ma como digo, ke mester dus auto no. Carga si? Limitá? No, no. Carga limitá. Nos tin un leuze ta bai kuné, bo por cargu'é, bo por bai kuné. Ok, no ku hende bin pone pa minka den bodega ku kuné? No. Ni ku kai ku. No, no, no. Si bo por cargu'é, bo ta bai kuné. That's it. Grandura? Grandura, capacidad na hende e ferry por bay carga? Actualmente nos ta mek riba un ferry entre doshen pa doshen sinkuenta hende. Tini boko bon riba mercado cu ta bay pa treshen y pico hende, pero nos bisa nos ta scoge un largura cu e no ta bou di cuarenta meter largo. Anto di mes e ora e ta dies meter hanchu, anto nan ta reparti riba dek, ke men di bo tin un dek abou, un dek mas ariba. Katamaran? Full air condition, ablief? Katamaran? Tipo katamaran, si. Ta e mihó Modelo? Model ku bo por usa pasobra, ya mi ta brunti ki hulandes den dje, pero bo weerstand den awa ta mas tiki. Dus e, Door ke pata dai ta. Sí. E pata dai ta pasa korte ola. Un full hull, por ehempel laga nos tuma e barconan di Guardacosta, cu ta sa bin tambe Boneiru tur ora, e ta un monohull. Nan tambe por core 30 mia, pero e energia cu bo tin di hinca den pa e barco sostene su mes na un velocidad di 30 mia mester ta cuater, cinco bia Loke bo tin mester pa e ferry ku e dos kanoanan Ma kore ku ta ta korte, korta dor korte di ora. awa bai, si. Ok. Dus e katamaran ta e modelo, ora di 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 biahe ke ta bai su pa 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 e motibu ke ta yama fast ferry, dikon bo ta yama e fast ferry? Bon, aktualmente nos ta bisa pa Boneiru nos ta ta schedule Tres ora di porta pa porta. Dus ku preparashon. Puerto, puerto pa puerto, si. Pero e vaartijd mes? E vaartijd mes ta dos ora. Dos. E por ta un ora i mei, depende e laman. E laman, si. Anto e ta keda captain's option, no? Pasobra nos ta bisa tambe no bai, no tin mester di. Kore riesgo. Bo por kore, keda kore trinta nudo, pero bo ta yega ku tur hende machiká, tur hende ta malu, bo a batié henter kaminda. Sí. Anto, Ma ku esei ta esei ta e idea no tampoco. ta e idea. E tòl e tòl. E tòl e idea ta ku e hendenan ta bai i lo ta ta gezellig na bordo, lo ta bisa agradabel, tin bai tin músika, ta bai tin televishon, ta bai tin internet. Ya mi ta bezig ku un hende ku nos ta hibando kòmbersashon kuné pa e barku tin full internet na bordo. Bo por bai ku bo tablet, bo ke wak bo pelikula, nos mes lo pasa pelikula tambe i etcetera. Tin klase? Tin un bar na bordo. Klase na bordo? Bo sa, nos no a pone un definishon ainda sigur sigur, pero tin e posibilidat ku nos ke menshoná i papia riba un first class ku un second class. Second class lo ta mas popular na prijs ku e first class. E ta bin ku prijs. Special lugar pa hendenan desabilitá? Sí, tin special lugar pa hende desabilitá. Nan ta subi den nan mes rolstoel, anto e rolstoel ta wòrdu di hak. Hak den un. Den un lugar, sí. E baño tambe te bai tin un baño special pa hende desabilitá den rolstoel. Oké. Kuantu? Dos, tres lugá? Awor aki nos tin tres. Un unu ku mi tin tin tres lugá i otro un tin kuater. Por ta ta Kralendijk pa Sentana bai of Kralendijk pa dónde bai? Kon esun pariba ei? Caracas bai? Caracas bai? No, e ta bai bir lo e bai bira en berdad Santa Ana bai. Ke ben ku brug atrobe? Ku Esei brug para warda atrobe. brug habri. Si. E ta simpel, Caracasbaai den momentonan aki no no tini sufisiente Infrastruktura? infrastruktura. Tin hopi diskushon na Kòrsou mes kiko bai hasi ku Caracasbaai. Apesar nos nos mes tambe e kompania tin un budget pa bisa mi ke mes ke traha mi terminal basta bo duna mi e permit. Pero e kos ei aktualmente wak nos a tene na Boneiru sufisiente informashon pa gobièrnunan pa deputadonan. Nos a na Kòrsou mes kos a wòrdu hasi. I na Aruba tambe. Ora. Bo sa pa su ronchi di informacion di presentacion caba si cana? Completo, si. Si ta pasa trae lomba caba. Ok. Si bo tur hende na altura awor cu bo san tin. Si. Awor aki natural e gobiernonan mester, nos mester duna nan suficiente espacio pa nan por tuma nan decisionesnan, no? Pasobra. I mesun kos, na Kòrsou nos a duna posibilidat A, posibilidat B, posibilidat C. Ta wòrdu difísil pa bai nos ban den den detayes kua ku kua. Sí, no, yo di Anto nos tini Aruba tambe, tambe tin posibilidat San Nicolas òf Oranjestad. I Boneiru tambe nos a duna alternativa ku si no por aki por ei pero nos ta preferá i pa kon ta yama e suses e bienestar di e servisio di fèri ku e ta bai na un kaminda vast dus no awe aki mañan aya pasobra bo tin doshen hende ku tin di check in doshen hende ku mester pasa tambe baha i Awendia e exigencianan di un ferry por por bisa practicamente ta mescos cu na aeropuerto. Pasobra no solamente scan hende tambe, bagagenan mester wordo di scan, mester controla tur tur cos, pasobra Antillas a cambia. Nos ta hopi bien nos ta porque ami mes di cu ta di e oude stamp, di e oude stempel mi a mi asina. Nos ta lubida ku Boneiru ta un pais, Kòrsou ta un pais, Aruba ta un pais i kada un ta wak un banda. Sí, sí. Kada un ta wak un banda, wak nan interesnan. Ter, mi ta bisa atrobe, mi no ta no ta e idea pa bisa na unda, pero bo a papia ora di un terminal fiho na tur e tres islanan. Sí. Terminal propio òf terminal traha pa gobièrnu? Bon, e por ta, nos a informá gobièrnu ku si nos haña e permiso nos tin un budget den nos business plan, a traha, a tuma un budget ku nos por traha i òf a lo ménos si wòrdu duná un edifisio nos por aportá na ne pa drecha e edifisio pa hasi el e. A mi pensa, ora mi papia di terminal bo ke men na tera e edifisio, no e pir kaminda ta mara ni nada. Bon. E ta inclui si, no? E ta inclui si, ok. Si, so bo mester un pir pa bo mare. No, logico, mi sa. Mare barco aki, anto e terminal ta aya. Aunke nada un ta imposibel, te hasta bo por bisa na otro lugar no so mi idea di ferry tambe, ami a wak ferry funciona tur cosa, pero bo por tambe bay hiba un sistema e ta yega, mi sa begeleid tur hende den kanan den bus y banaya. Ey pero ban ban laga nos ta serio cu otro no nos islanan ta dje grandi ey Pa haci tur e pa haci tur e e tramitenan ey y bay haci el e mas dificil e mester netamente e nan atrobe gobiernonan mester nan wowo mester habri y pensa hiba e pensamento di cu ban bek mas o menos bou di regla y con bo sa ten reglanan Di hasi e tramitenan entre Boneiru, Kòrsou, Aruba, visa versa, un kos fásil, simpel, yega ku bo sédula, check in, klaru mester mester check bo maleta pa no sinti hende mañan ku ta subi na bordo ku pistol òf ta subi na bordo ku droga, dus bo tin di pasa scanning sistema, e sistemanan di scanning, bo maleta grandi tambe, anto e kosnan ei ta kosnan masha normal. Ami a subi un trein na Spaña, kaminda kòntròl pa mi a subi e trein tabata mas severo ku ku airport di Barcelona. Anto tabata un fast trein tambe, ya, ta ranka ku kasi sinku shen kilometer pa ora pa nos a bai Alicante. Anto e kòntròl tabata masha severo. Masha severo, oke. No, mi ta komprendé si. Well, e e e awor ta bini natural e one million dollar question ku ta bai hasi. One million dollar question, si. Si. Kuantu e ta kosta? Pa mi bai Kòrsou, kuantu e ta kosta pa Kòrsou bini aki? Ok, no, no, enta one million dollar question. Ma esei no ta dubi wak no. So ora ta paga treshen, treshen dollar pa bai Kòrsou, Aruba. Nos tin un punto di salida, laga mi yama e un punto di salida ku ta bisa a lo menos 50% di bo airline ticket awor aki. Pero bo tambe ku den e kombersashonnan ku nan ta bin dilanti kiko ta bai hasi ku tax. Barku di turista tin head tax. Barku di aeropuerto tin tax di dies dòler. Bo ta turista 75. Kòrsou a lansa poko di un 50 dòler ku si un turista yega. Kòrsou, pero nan a hink'é un ratu den. Freezer. Den, ami sa ku ta freezer òf ta ijskast. Den koelkast. No, di koelkast ke por sali di e, bo tin freezer ku bo tin lag'é ontdoi un ratu. Pero nos ta komprendé tambe ku gobièrnu mester gana sèn, gobièrnu mester tin entrada, pasobra ku bo tin un, bo traha un terminal òf bo hasi uso di un terminal, e ta kosta sèn. Anto bo tin duana, ambtenarennan ku tin di bini ku ta kosta sèn. Bo tin marechaussee tambe, nan tur ta kosta sèn, nan ta bo por nada. Anto mester tòg wèl hinka un pòchi pa loke so nos tin ta pidi, anto so ta pidi bo tin di pidi pa e kosnan keda bou di kontrol pa e no ta bai bira un asuntu ku ya un famia di di tata mama ku tres yu ke ke bai Kòrsou fakansi pero nan bisa nan no por bai pasobra Na tax ora na tax ora pa yama bo nan paga shen dòler na na pasashi otro treshen dòler na tur tax ku nan ta kere bai. Awor aki mes pensa bon si bo ke bai fakansi Aruba bo bai Miami mas barato. Si. Simplemente. Si. Así e ta berdad, si. Ta gewoon un berdad. Enton un berdad. Pero e tax ei bo sa lo por evita nan. No, pero nos ta. Pero bo sa bo sa pidi pa bo san kai bou di e tax di cruz ku ta dies dòler. No, no, no. Nos nos tax ta un kos ku ta gobièrnu mester bisa bo. No, porque bo sa pidi. No, nos ta a duna nos ideanan. Enton laga e keda aktualmente einan pasobra e gobièrnu nos tin di duna nan amplio kaminda, amplio espasio pa nan por nan mes ku nan mes, nan ku gobièrnu di Kòrsou, gobièrnu di Kòrsou ku gobièrnu di Aruba, visa versa te ora ku nan por yega un momento pa sali for dje e problema. E factibility, e estudio di factibilidad cu boso mi ta magina cu boso a haci pa busca e financiamento a sali positivo na cuanto hende? Hopi positivo. Na cuanto hende riba barco? Shen? Shen, shen. Cu shen boso ta logra? Si. Mas o menos shen binti sin, shen pa shen binti sinku. Pero wak, un factibilidad of un rapport di bus, un business plan ta un caso di negoshi cu unda tin hopi variabel. Dus tin hopi factornan manera corectamente señor Monte, tax ta un factor cu ta limitante. Otro cosnan cu ta limitante con bo facilidad ta si e aerolineanan lo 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 drenta panico anto bay competi cu nos. Tin hopi cos cu ta spela un rol. Tin otro cos tambe di tempo. Nos ke ke ranka sali riba e kos aki den momentonan strategiko di aña i e e faktibilidat tambe ta bai redundá si kon rápido bo por ta efektivo riba e merkado. Pasobra si bo hasié hopi rápido por ta ya e ta duna bo un laga nos bisa un alkanse pa bo por hasi mas rindimiento. Si bo tarda, ku ta loke nos ta papiando si e diskushon di head tax si òf nò, no ta pa e tax, ta pa e efekto merkado ku un hende ta bisa ai nò, pero pa mi hasi esei mi ta mi ta bai bula òf sigui bula tòg. Dus e ora bo ta haña limitashon. Otro variante tambe ta, nos ta den momentonan di crisis. Nos tin momentonan di crisis di di gobierno Hulandes, nos no sa con rapido e permitnan di e laga nos bisa e tramitenan Hulandes cu mester haci, pasobra tambe e inspeccion e e e e aspecto di Ministerio di Asuntonan Maritimo tin cu duna nan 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 input. Tambe bo tin e parti di crisis mundial, petroleo. Nos ta manehando den e e business plan cu bo por. Gasolina of diesel? By the way, ora ta e punta yo si. De dos. Tur dos? D dos, Ah, diesel. dus diesel. Ta diesel, oké. Ah, sí, anto D dos ta e e e laga nos bisa e nomber comercial pa diesel. No comercial, sí. Loke, pa mi cu e ehempel ey. Por ehempel, un parti cu ta defini e rentabilidad cu si bo ta usa diesel so. Nos ta trahando cu un, como IDEP nos ta trahando un recomendacion pa nan como compania cu unda bo ta usa fuel sintetico. Anto e fuel sintetico ey pa bo por us'e for di mercado Boneriano mes, saca e producto cu ta sintetico, proces'e, trece bek den e e consumo di D dos, diesel, anto cu unda bo por haña un rebaho di 30% si bo usa fuel sintetico. Esey ta un otro variante y un variabel cu si e presenta atrobe e prijs ta bolbe influencia. Dus na caminda aki nos tin hopi cos pa haci, pero na e momento ki manera nos a bisa caba, den e prome fase nos ta ready to go. Mi kier a añadí tambe ku na Kòrsou hopi hende ta papiando òf hopi notisia ta papiando ku nan ke pone un fábrika di hidrogin, hidrogen, no? Sí, de liquid. Sí, Liquid gas. den mi mi papia ku ferry mi sa kaba ku e motornan MTU-nan bo por Cambia nan. Bo cambia nan pa hydrogen fuel. Cu tambe ta un cos sumamente interesante. Nos ta canando riba tur e angulonan ey, tur loke cu por busca informacion pa nos por haci heli. E ki ora boso ta calcula cu e decision ta cay? Boso ta ready to go. Pero natural ready to go significa bo si e ferry bo si to go. Ready to go ta un ta Sí. Mi ta kere un parti hopi principal ta di ronda af e asunto cu gobiernonan hunto cu nos ta dispuesto na bay pa e ferry. Anto a menciona awor rati tambe di airline cu por bira baha prijs. Ami no ta kere cu nos proyecto ta bay molestia nun airline. Pasobra e ta e ta henteramente un otro kos. Nos nos ke bende tambe asta un tiki un aventura. Bo ke bai ku bo famia temporada di fakansi. Mi ta duna un ehèmpel, bo tin un entiero na na Kòrsou. Kuantu hende un ke bai no por bai un entiero mas. Ah, bo ta haña abuelo, bei bo sa ku bo por bin bèk. Un kosto asina grandi di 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 paga un avion karu. Etcetera, etcetera. Of mañan cu Dios kier tin un bon wega bala. Ah, haci un encuesta de bou di pueblo. Sí, sí, tin un encuesta así, anto pa mi a bin riba nos amigo Wimpy. Wimpy a bisa cu bo bo tin cu haci un encuesta. Sí, sigur, e encuesta academico manera con Wimpy a splica corectamente, mi ta dun'e 100% den su splicacion. Bo tin e encuesta ey, nos a haci un steekproef. Anto e steekproef ta manera loke e a bisa tambe ku por ta e no ta asina noukeur. Ta representativo. No ta, no, Full. e ta, e ta representativo solamente e margen di eror ta un tiki mas haltu. Mas komo. Pasobra bo ta hasié rápido, bo ta hasié via sistemanan elektróniko i akadémiko bo tin ku hasi muchu mas profundidat. Pero si nos hasi unu i den e enkuesta hasí aki na Boneiru riba plataforma Mediátiko a sali 82% di hendenan ku ta aprobá e proyekto, e benida di ferry i ku den esei nos ta atrobe, manera nos a bisa ta un steekproef, nos ta midié segun tempu ta bai tambe pa nos por ta hopi mas informá ora nos ta papiando ku outoridatnan. Bo sa papia ku outoridatnan, mi ta maginá mi diplomátikamente tur bisa hip hoi bunita inisiativa, pero kuné bo sa ta kome mañan, no di papia. Mi ta mi ta pone Ta bèrdat, mi ta pone manera e mester ta. Sí, pero ma Tin bisa tin bo un tiki tambe ahí pone nochi. así, tin un tiki ahí pone ami ta purba hasi diplomático, tin un tiki preshon riba nan ta bisa tene nos no por warda te eternidat aboso, henter e plachi di faktibilidat lo por kambia bai. Korekto. Dus boso ta pidiendo un desishon tiki rápido di gobierno nan? Bon, laga nos pone asina aki, e parti ei ta tras di lomba, anto ami sigur ta bisa duna espasio. Sí, ta lógiko. Duna espasio. Anto un forma natural ta tambe di hablando ku bo, sigur sigur sierto outoridatnan tambe ta tende e programa òf nan ta wòrdu avisá. Na ta nan atrobe na radio ku kos i nos mester nan tambe mester kana e kamindanan. Pero si bo ta un bon outoridat. Si bo ta un sintá den bo sapatu, asta loke nos bisa den un minister, ministerio òf loke, bo ke gana punto, awel awoki bo por gana hopi punto riba asuntu di fèri. Un análisis di riesgo ta pa e invershonista, al fin al E kabo. análisis di riesgo ta pa e invershonista, Pasobra ta e pa gobièrnu gobièrnu. no tin, no tin niun riesgo ta kore. No tin nada di gana, nada di Di pèrdè. ke gana e tin. Gana di gana si e tin. Gana voto. Di gana voto, di etcetera, etcetera. Sí, i krea mihó fasilidat Pero pa su. mi ta, mi ta, e manera ku nos a presentá e kosnan i e manera ku manera bo a bisa tur hende antusias, ban p'e, kiko tòna, eseinan ta tras di lomba. Ma komo, pero, pero a mi, Huiswerk mester mi sa, sosodé. pero lokual mi ta mira hopi bia pa, pa, pa tin un koordinashon ku e gobièrnunan, i sa riba boso inisiativa, ta instalá un grupo di trabou ku ta konsistí di tur e ministerionan di e di e tres islanan òf di e dos islanan i Hulanda, mi sa kon Boneiru su Na struktura. Kòrsou, na Kòrsou nan a hasi esei. Pero e por ta Nan un a hasi konhunto esei. tambe. Laga mi splika esun di Boneiru. Na Kòrsou nan a buta e instansianan ku ta manehá puerto, Laga mi menshoná unu, Curinde, ku ta esun e organismo di e físika. CPA tambe. Si, tur CPA, CPS, e minister a instalá Un grupo di trabou. un grupo di trabou, anto nos counterpart na Kòrsou, ku ta e direksi ku e otro partner na Kòrsou ta atendé esei. Anto nos aki na Boneiru. Na Aruba bo. Na Aruba no, pasobra e kombersashon ta habrí i debí manera ku Monte a bisa ku ta un un otro teritorio di gobièrnu. No, i e meta ta Boneiru Kòrsou promé. Aruba ta bin segundo pero Boneiru Kòrsou. Anto aki na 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 Boneiru nos a bishitá e dos diputadonan i e diputado enkargá entre otro pasobra e otro diputado señor Thielman tambe pero señora Yolenda Craane a keda di asigná un ámtenar pa kana ku nos. Pasobra e kòrda bon, nos no ta den un relashon ku unda nos ta bai yama diputado kada señor No, no, un no, por. no, Dus nos a bisa, wèl, oké, asigná nos un ámtenar pa nos por kana e kaminda hustifiká i debido pa ku OLB. Anto Ministerio Hulanda pa lo trata Anto laman. awor aki e akshonista mayoritario ta na Hulanda na e momento ki as we speak ta papiando ku outoridatnan hulandes. Ku ta Ministerio di EZK ta nan ta enkargá òf Waterstaat? Maritimo ta. ILT? Si, no ILT ta di parti maritimo. Maritimo? Esei tambe a wòrdu envolví kaba. Si, el a wòrdu hopi dip envolví kaba. Ok. Anto e otro un parti ta di esunnan di gobièrnu. Bo sa, mi mi ta un poko reservá riba e asuntunan aki pasobra hopi biaha hendenan den posishon i no ta gusta pa bo mañan a No, no, ta bai pa publiká nan nòmber. Ami si ta kouteloso. Ta bai pa bo tin un pa bo tin un koordinashon pa bo sigui Tin vigilá. koordinashon, si. Bo sa mes, ki bo sa pone pa bo sa mes pa si tur kos kana bon bo sa ke start? Mart. Prome, mart 2024? Prome di mart. 2024. 2024, si. Sí, sí, E otro a pasa caba. No, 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 bo ta 2025 no. No, no, no. Anto e idea boso biniendo bek riba e parti di construccion, ora cu esun ferry ta. Bo sabi telefon caba no? Si, ok. Ora cu esun ferry ta moviendo caba, anto cu esu opbrengst, nos bisa cu loke ke ta produci, Ku tambe nos por yega mas aserka serka e Finansiadónan. finansiadónan, anto ora nos por firma e kontrakt pa traha un fèri nobo. A idea ta awor ki bai ku wetlease, pero ku e intenshon pa traha un propio fèri. Eksakto. E intenshon ta tambe pa bin di dos fèri? Nos mester di dos fèri. E E proyecto lo E proyecto bo mirele bo mester di por lo menos dos ferry. Pasobra si un cay afo. Ma masha fa no masha facil un ferry Un ta mi bayendo mi esun ke hasi ta dos biahe pa Boneiru un meinta un un atardi anto ki ora mi ta bay Aruba Aruba ta mas largo Aruba mi por hasi un biahe pa dia bay Aruba bini anochi bek bini atardi anochi bek y nos ke purba pa si no ta necesario di no core anochi. Aunke ku no tin nada ku ta stroba, pero kiko ta stroba? Mi mester di dòbel bemanning. Oh. Pasobra e tambe traha ta tantu oranan M'a komprendé, m'a komprendé. ku traha. M'a komprendé, si, si. Anto e ora ei mi mester di un dòbel bemanning pa pa mi. E ferry por kore anochi. Lei laboral sindikato. No, no, ma kere e intenshon ma kere e intenshon ta ora esun sali Kòrsou ta bini ariba un di Boneiru ta Exacto, ora bo tin un ferry ku ta kore Aruba, Kòrsou. No, no, Kòrsou mes. Dus un ta bini un ta bai. Bo a kere merkado asina grandi kaba ku. No, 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 laga nos ban wak en bèrdat. Ojalá ta asina. Si, di kua shen, kua ta move kua shen pa dia, kua shen kada bia, si. Si. Bon, dus e merkado t'ei segun bo sa? Si. Segun e estudionan ku nos Un hasi, parti si. di e merkado tambe ku nos ta, bisa nos ta konta riba djele aserka, bo tin bo habitantenan i bo tin Turista. e turista. So e turista tambe hopi biaha ta bisa, hey, mi ta na Boneiru pero mi tin masha gana di bai Kòrsou un dia, dos dia. Si, anto. Bou di kua bandera boso ta bai nabegá? Boneriano. No, Boneriano, hulandes. Mesa leu ku ta posibel. No, boso tin biaha nan ta skohe un bandera pa motibunan mi sa. Si, di impuesto. Ah, di impuesto to? Trouwens e bandera di Kòrsou tambe ta un bandera ku ta kualifiká asina. Tin masha hopi barku ta kore bou e bandera di Kòrsou. Rònt mundu. Rònt mundu. So nan tin un status outónomo. Nos lo ta un bandera hulandes. Sí, pa komprendé. Sí. Awor, mi kier a haka in over di e parti di merkado. Awor ku e desaroyo di apertura di Venezuela, ku no ta asina tantu Venezuela, pero e parti norte di Sur Amerika, nos, pa mi duna un parti di e business plan i e parti di merkadeo, nos tin hendenan ku nos a manda sur, dus hopi sur, por ehèmpel na ku hasi sondeo i kontaktonan na paisnan manera Argentina, Chile, Montevideo ku ta Uruguay i ku unda nos lo haña merkadeo for di òf turistanan ku ta bin for di e espasionan ei, dus e paisnan ei yega Kòrsou ku buelonan Laga nos bisa strukturá di tur e kompanianan ku ta yega Kòrsou i for di Kòrsou nan ta bin via di fèri Boneiru. Dus atrobe den e kaso di merkadeo i turismo i sigur nos tin ku bai papia ku TCB ku unda nos a papia ku TCB libianamente nan a duna nos nan promé intenshon di apoyo ku unda for di e merkado lokal ku nos tin entre e dos promé islanan nos tin tambe Ku a medida di tempu, por ta den 2025, nos lo por kontribuí supstansialmente na turismo di Boneiru. Dis pa pa kuriosidat, e inisiativa di un boneriano partikular, nan bosan ta tin kombersashon ku nan ku nan ta join òf ku nan a sigui riba nan? Ken nan? No, esun. Ta tin un inisiativa partikular andando di un boneriano. Sí, Bosan a papia ku. Mi ta kere abo kontest'é, tabata tin aserkamentu. Sí. Nan ta sigui nan mes kaminda, no tin joinmentu etcetera. N'e momentonan aki no. N'e momentonan aki no. Pero e inisiativa a wòrdu hasi, e inisiativa a tuma lugá, pero natural ya tin hende un tiki mas difísil, pero Mi ta spera ku ora ku e mira ku e kos aki realmente ta bai kana, anto nochi kere mi. Ami ta mi ta sigur di e ferry tin di bini but lo bo haña mi na bordo sinta pasobra kami di kaminda ke ta sali lo mi ta na bordo pa mi bin kuné. Pasobra importante ta no e berdad bo e finansiadónan ta tei in place? Laga mi bo te singui tin un aksho sorry un akshonista natural pues un invershonista. Ku ya ta parti di e kompania. Anto nos a papia ku inbershonistanan institushonal, ku mi no por menshoná e nòmber hoy, institushonal ku a mustra interes i ta wardando tur e manera ta hopi importante e pèrmitnan pa nan tambe inbertí. Be on board. Ku pa nan tambe ta on board pasobra naturalmente bo tin ku hasi commitmentsnan finansiero. Lógiko. Oyente bo ta liña. Nochi bon tardi Evi Zaragoza. Bon tardi nan bo invitadonan. Wel bai. Mi a cuminsa trende e programa laat ke men di mi no a tende tur cos pero ami tin dos pregunta. E prome ta kico ta e prijs pa a biaha cu e ferry anto ki areglo tin cu gobierno pa base di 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 staciona e ferry ey paso bo mes sa tin barki turista awor ki ta bin barki fruta tin cu bin barki ba santo cu kico ke men di Kiko e areglonan ta pa bo ta sigur ku e konijn ta bai bira un problema despues? Ku nan ta sigurá pa eseinan kaba? Paso felis atardi. Danki pa e pregunta. Nos tin, e ta app no? Wak dura, laga nan kontestá e pregunta. Bueno, e Prijs nos a bisa kaba. Kiko di punto di prijs nos a salida. bisa punto di salida ku nos por mantené e mitar, sigur un mitar prijs di loke Actualmente aktualmente un pasashi di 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 ida y avion vuelta, ta no? kosta. Ida Ida y y vuelta, vuelta, si, si. si, ok. Ok. E areglo ku gobièrnu, den nos kombersashon kaba nos ta papia mester duna e gobièrnunan tur espasio pa nan por regla e asuntunan. Pasobra un ferry, manera mi a splika, ta sumamente importante ku e ta para tur dia na e mesun lugá i e ta bai traha ku schedule. Si ta papia ferry ta sali shet'or, ta shet'or el a bai. No yega sinku pasá i shete pasobra bo a pèrdele. Bo tin di warda atardi ora e bini bèk. Nos ta esei ta e punto. Dus esei ta un asuntu, loke su pregunta ta, ta un asuntu di havenmeester. Kon e ta regla tur e tráfiko den haven ei? Sí. Bo e por duna bo niun garantia ta ora ku bo sa tin schedule e por bisa wèl djaluna ta e mihó ora pa bo yega kuator di atardi mi sa. Mas ainda e ta den e akuerdo ku nos lo tin ku gobièrnu promé. Despues havenmeester lo tin e tin ku traha su schedule. Sí. Nos tin oyente mas na liña. Oyente bo ta na liña. Piso di bisa e vestigingsvergunning e ta reglá kaba? Ablief? Úniko pregunta. E vestigingsvergunning e ta reglá kaba? Si. Kontestá no. No, mi no tin komo ta bisa kontesta p'esei awoki, pero si e dokumentashonnan a traves di notario ku tur e kosnan ta kanando nan kaminda, e ta parti atrobe di duna gobièrnu espasio pa e por keda kla. Ok, pues en berdad hopi bia notario ta haci tur ese ora esta Bo notario ta haci un parti, abo tambe como compania tin cu entrega e vestigingsvergunning. E punto ta con rapido gobierno ta maneha e vestigingsvergunning. Anto esey ta loke señor Monte ta bisa, bo tin cu duna nan chens pa bo no, bo sa, no ansha nan, pero corda cu gobierno no tin tur experticia tampoco den tur ramo. Dus hopi bia nan ta depende di Hulanda of otro hendenan. Oyente bo ta na liña bo. Aló, bon Sí, tardi. bon tardi. Sí, lokual ku mi ke bisa ta ku no ta algu nobo ta inventá awor ki esun di transporte ferry ku pais òf isla pa isla, ta kosnan ku ta eksistí tur tempu kaba i nan ta eksistí te ainda, tur modelo ta ei, tur teoria ta ei, tur trahadó ta ei, solamente e parti mester pa sean pa kumpra ferry, anto asuntu di gobièrnu, gobièrnunan tin tur e strukturanan kaba. Ku por atendé ku asuntu di feria, pasobra no ta kon nobo ku ku ta eksistí kaba ku nos ta bibando kuné, solamente aki banda nos no tine, pero mi ta sa ku Hans Elster, pasobra Hans Elster bon na historia di Antias, e koe ta tin un tempu promé ku avion ta tin un ferry ku tabata yama Willemstad, e ta bai Aruba, e ta bai Kòrsou, e ta bin Bonaire, mi sa ku e hende grandinan por. Ya, esunnan ku ta ta e tempu ai por bisa asuntu di e transporte maritimo. E ta un ferry ku a bin for Hulanda pa transporte di pasahero ku karga entre Aruba, Kòrsou, Sint Maarten. Mi ta kere tambe. Anto e ferry su nòmber ta yama Willemstad. Ke men no ta nada nobo, nos ta inventá tur kos ta ei kaba. Éksito, Sam mester tin pa sigui kuné. Bon, nos felisitá yu. Danki, si. E lokual ku mi ta kere bo ta referí na dje ta e barku Antias ku tabata manehá tun entre tantu tempu pa Prospero Bais, e kompania Prospero Bais tabata en bèrdat un coaster ku por a bai ku karga, e tabata ku e tabata por a bai ku un par di hende, no masha hopi, i e tabata tene e servisio entre Nederwindse Eilanden ku Bovenwindse Eilanden. E barco Antias, pero esey ya ta hopi Historia. cos, hopi, ta historia caba, si. Pero ta tin mas barco tabata Si, transporta despues ahí. djey nos ta tin Niagara, Niagara, si. tabata Ronnie. core bay bini regularmente cu hende na bordo. Despues di Niagara nos a haña e barco Chogogo, tambe cu tabata un di e prome fast ferrynan cu a nabega aki Pero prome bandanan. fast ferry sa tin esun di Juancho Obersi, Mystic Isle. Mystic Isle, ami tambe e distrika. Sí, pero e tabata barco di carga. No, e tabata Principalmente. cu auto. O tabata cu auto Sí, sí, tambe, berdad, pero tabata cu barco di carga. Berdad, berdad, sí. E tabata originalmente un barco di carga. Bo ta tin Elizabeth tambe, Sí, barco correcto. Elizabeth. Bo ta tin Debbie, Debbie, Debbie sí. tambe tabata core bay bini principalmente cu petroleo. No, henter e historia ey nos conoce nan, pero lastimamente E nos tin ultimo tabata binti aña Chocobo. para ketu, binti aña. Nos tin para ketu ku no ta tin transporte Marítimo di. pasahero marítimo den un manera reglá ku schedule, ku ora, ku dia, ku tur kos. E kos ke ta bisa ta nada nobo pa loke trata transporte, pero un ta asina si mar bo ta lanta. No, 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 pero laga mi kontest'é pasobra el a dirigé na mi tambe. Wak, por ta boy no a skuch'é for e prinsipio, pero m'a bisa for e prinsipio ku Boneiru di naturalesa ta un isla marítimo. Su hendenan ta traha riba laman. So, kòrda bon, ántes no, ántes pa bo bai di Maracaibo pa Caracas, bo mester a pasa Kòrsou i despues bai Caracas. Osea, e kosta venezolano ta hopi largu. Anto, djei i nos a bai wende Venezuela i fruta i berdura no, pero ta tin e transporte di hende tambe. Anto, m'a menshoná tambe ku nos komo Boneiru nos ta tin famia Hart ku ta tin diesocho belero ku ta transportá hende i karga. I mi ta papiando kos di un shen sinkuenta aña pasá. Dus, korektamente boy ku en bèrdat nada nobo. E úniko nobo ta ku oy dia Un hòmber bòi palu mester tin kapital na promé lugá, un bon preparashon pa e por hasi tur e, laga nos bisa na promé lugá e ònderzoeknan pa bo yega na un plan konkreto i definí na ministerionan ku nos seka nos aki na na Bonaire i OLB no tene kompleto. E vèstigvergunning ta un parti, manera ta tin un oyente a papia ku e di vèstigvergunning. Si e vèstigvergunning lo bin. Pero tin mas permit. Antes bo no mester investi porque. No, bon, pero nos ta nos tabata bou di Antillas, no? Trae barco bay bay lore bay ta Bo ta pone straño cu Eddie Christian no yama ainda. Bo pone pero mi punto ta cu mundo a cambia, mundo a bira mas specifico Y dor di ta mas specifico e ta bira mucho mas dificil pa bo logra un proyecto. Anto esey por ta boy no a scucha tambe na principio mi a bisa cu e proyecto ki no solamente ta uno maritimo y di transporte pero cu unda un homber chikito ya manera cu nos ta considera un homber chikito manera señor Monte cu no ta chikito ta pensiona edad pero e punto ta cu un antiano un un boneriano Un residente di Boneiru ta bin ku un proyekto i pa otro merkadonan. Sí. Ta bon pa dis dis mi ta sidestep ayera mi a mira un documentario entre di islanan di Caribe anto nan a ilustra Jamaica. Caminda Jamaica ta e productor di mas grandi di cannabis medicinal. Cierto corecto. Sí, anto e homber chiki cu bo ta bisa ey ta den su tragedia e ta bisa ta nos tine aki pero ta e chines Ke Canades a bin ke laboratorio. Y a inverti. Inverti, bay cune. Correcto. Bira multimillonario y el a keda. Y ta e Hamaikino a promove cu Bob Marley rond mundo. Correcto, si. Ta fo'i djey e iniciativa n'ey a sali. Ta dis pa ilustra cu e mundo moderno te capital ta hunga rol. Bo tin, bo tin e idea, bo tin e cos, hasta den bo man, mi imagine cu e na Boneiru. Mi ta, mi, si nos tabata sa con corta sente bibu. Pa produccion, pero si un amo bin cu cen e ta cue kite fe bo traha e miho compania di Anto e iniciativa di IDEP ta juist esey. Nos a traha den credits, nos a produci, laga mi duna bo esaki. Credits a ser cuminsa aki na Boneiru. Anto hoy dia credits ta rond e islanan, pero el a cuminsa na Boneiru. Anto e filosofia di IDEP ta juist esey. Haci proyectonan Kuminsando fo'i Boneiru i mustra ku nos por hasié i si nos tin ku deal ku laga nos bisa hendenan internashonal komo no pasobra bon por tur tur kos i por ta bon tin tur esei pero e tin inisiativa di Boneiru si. Korekto i einan gobièrnu mester para su tras simplemente einan gobièrnu tin E tin un obligashon moral pa kuminsá pa para tras di tras di dje. Esei ta e promé punto. Sí, anto a banda ku su kontakto diplomátiko riba nivel. Ku komersial internashonal. I sí, ku gobièrnu di Kòrsou, gobièrnu di Aruba, pa stimul'é ke ta sali. Dus bosan ta hopi optimista ku loke bosan ta kanando. Te ainda super optimista. Te asta un biaha mi a bisa Hans, bo sa, mi ta asta mi tin ki spantá kon duru e koki ta bai, pasobra mi no a ferwagt. Mi no a ferwagt ku den ménos ku un aña di tempu. So ta seis luna pasá Seis luna, nos a anunsiá. Boso a lansa e idea. I e koki a kana, kana bai mes. I espesífikamente ku boso ta hende interesá ku sèn pa pa bai aden. Sí. Esei ta importante tambe. I institutonan ku tambe ke inbertí ora bo por match. E kapital ku I esun di bolsa ei tambe ta interesante. Esun di bolsa ta hopi interesante pasobra Bolsa di Balor di Kòrsou a bin Boneiru na aña 2017. Nan a sinta ku bosnan di Usibu i nan a bisa ku nan ta interesá. Nan ta aktivo ke ta bai? Komo no, nan ta binti binti piko aña aktivo. Nan nan ta tin bista riba Boneiru pero nan ta wardando inisiativanan sali for di Boneiru. Pero wak ki ta e punto. E filosofia ku nos a papia na 2017 Ta keda vigente ku unda bo ta sea bo ta privatisá kompania òf bo ta bin ku kompanianan for e sektor privá, anto ku unda bo ta laga e komunidat por inbertí e sparsènan ku nan tin den e proyektonan ku nos ta lo bai papia ku nan. Si bo skuta banko rendimiento ta nada bo. Bon, pero esei juist e punto, bo wende? Pero bo tin ku hasié, bo tin ku hasié si via di banko. No, mi ta wende, pero si bo sa por ofresé mas rendimiento nan ta bula den dje. Esei ta korekto. Un te momento ta e Banco di Desaroyo? Como no? E ta den conversacion si. Ok. Bon, kico bo ke bisa e pueblo awor? Ta bo, ta bo beurt pa bo splica e pueblo kico bo ta verwagt di dje ora bo santa asina leu na maart. Bon, e prome parti ta natural bo sosten. Bo sosten y plam'é libremente entre bo famianan. Di Boneiru, entre bo famianan na Kòrsou, entre bo famianan na Aruba. Ku a bira tempu atrobe pa nos di Antias simplemente uni nos mes ku otro, manera e tabata den tempu di Antias. Pa ami semper bai tabata un problema hopi serio kon a plama e Antias for di otro, ku awor nos ta sinta ku tres pais. Pero mi ta sigur tambe ku nos gobernante nobonan, den Boneiru nos tin un par di hoben ku a subi tuma e rienda i Kòrsou tambe tini su hendenan, Aruba tambe tin hendenan ku ta bon, sigur sigur. I ku por mira ku e tempu ei kosnan tabata kana. Natural nos no por asina meskos ku shen aña pasá. Kos a kambia, kos a bira mas moderno, tin mas kos. Anto e servisio di fèri ta un kos masha normal den tur pais ku ta un tiki grandi ku tin isla afó. Bo kohe Spaña ku su Kanarische eilandennan, ta fèrinan ta kore bai bini. Mi ta tin e asuntu di Noorwegen. Ku nan tene un kantidat di fèri ta bai. Hulanda riba ya ku Terschelling. Hulanda Chikitu, pero e tambe, pero e ta us'é tambe. Mi a papia ku un hòmber na Noorwegen di ku mi ta mas ekonómiko run un fèri di un parti pa otro parti ku koba un tùnel. I si laman ta esun ku ta ku ta uni nos, nos mester usa e vehíkulo riba laman pa tene union. I semper nos a us'é. Semper a us'é. Shownan, un danki ku boso nan ta tei. Éksito. Porta ta abrí tur ora ku boso nan mester pa duna mas informashon. Masha Tur kos danki. bon. Nochi masha danki pueblo di Boneiru sostené nos. Te mañan ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca. Nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña. Nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana.